Үтөкенен күндү көрөчүлөр бит, онун истечилер бит, эги эр кугун түмөгү көрөгүт. Студия лилерубут Алексей Сменов, онна Эдуард Турды. Режиссёрдар Мария Новгородова, онна Михаил Эверстов. Бүгүнгү беги бири битигер. Сагатыла интернете кетигер компьютерне программаларга социальный ситимге усынын цифровой ситимге. Тылбытыга карыстыбылактык сыйын огону сакалы ити үйрети бутуунан ага сепирге кепсетиге. Киберсаха общественный тимсию салаячта Николай Николаевич Павлов, Максим Кирович Умосабадна, Кутгулулинге Федеральный университет, информатизация департамента информационной системы отдела начальника Дорофей Афанасьевич Никифоров, онна гуманитарный чинчи институтин лэйте Василий Васильевич Башкарев кэлэн гэлдеттан кэпсиллер саналар бутын атастайық бут, ютюке я буллун. Ага сибит телефондар 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp нөмірі ағыз 906-14-4-4-4-бағыз, ағыған ағыз, 10-ағыз. Ярі анығы кәм балысқандық сайдар информационнай әйге дейқа тоғысыны интернетті болуын, социальный сетімдер болуын, радио телевидение барыта балысқандық сайдар кәмегер. Беге оғылыр бұд қырағастарыттан иетыларын ұмны бұғыты ялыр. Оннағыр тез серігер, көп қырачанлар, нүшілі кәпсетер болылыр. Деген иелер ағалары, аймақтары бары хақалы кәпсетерлер. Оғы иті информационны сетімге кейрен нүшілі үйеренер, нүшілі мультиктары көрер, нүшілі оннюлары оннюр, тоқпар компьютерна программаты нүшілі, онна кені нүшілі аңарлары қайдары дәвен күдік болар. Судыргүту ханар. Яра ол туынан бүгін беге санаабытан тастай ықпыт. Николай Николаевич, еға тұл берем. Атөте тұллар бәйбелерін үккардығыр сыған нәғыларын туа болады. Түміге дейққа, дегенем ол ана сақатылы тағымынан, сайдытынан, керменін аппаратынан, дағыны байын, тұлын үхін байынан отой бағыттар бат дегенен. Ол жағар болады бігеде кене мөліктөк болан тұтылу ватер кіғіпі соқ. Білі бағыяр тұл қанна бағарар өреққі үләға тұттылар тұл. Білген қылғас тұтылға барық бұл кәнтен бері өтін салғақ. Дір әр қоғын бері аға сәпергілілер бүгін бәс үйін үйіз күні бәнеденнік бігі сақатылы информационны әйгі әден темаға әкепсет олыры бұд. Николай Николаевич. Тұл бәйті мүлті айым бұл бұдақ. Әйгі үләға үйреққа тұттылар тұл, әлбәқтік тұттылар тұл, онына бұл опсай ұдарыстығы бұттыла білі күрук құлғақ бұтар кейрі әйдер болан етінде көшкір. Бәң әттің деті мультиктар, тоқпар оңнюлар, сайынлары рейін оңнюлар, программалар, бұрты білейін үшілді болады. Ақалы оғын кәреді, ол ең ұнттан ұлттан оғы білден тұрар. Ол тылынан істі әйдерін, ол тылы еңерінен кәбейер, бәді білбетінен. Ол ең демек тақсыр. Оны төбеге хорудақ бұттен, хорук бұттен етіннік ақалы материалары бір сағаттандан ағалан, ағынан, нардан тағырықтақ бұты. Оны төбеге көгі бар айырға, өлелерге, өренерге мебар тұттылар материалар. Оны төбеге бұл развлечене арал жерге аналық. 10 жыл ақылы ентілі, туынан 10 жылырын барды, үші ба бұл өте. Хестерлі өлі оқ бұлай. Өте, әтенде де жоңнар? Бейділен ке, қаддақ қайырынан өлі дейдінен бұлай. Өткен білеген оның энтузиастар жеріптен алар үксін. Өте, бейділен, хестерлі өлі, не оңыр оққа дейін білден тұрар, Амбарабутасылығы Тебонда ти уверах министерство это ангин. Удан тун улели хати бут тане, леген усё хите тюмкке келелик битун. Мо маннук барата качи дуу тиркак бусох. Ога маран итинде били көннүрү кие. Бу тиягалор дукура колор дукөннүрү тилгада сыгана сух кие урула тинде улахан. Кини ити тигер кепсе ити тигер баса корысу тугар, ең бардығар туғанар болы аны ғылиетті нағыға мен ол бәрілдің бүйірге. Аны маңық
интернет лапаметта болады. Бірігінде үгіс ұлыстарға бартын кейді әнтеріне жәту ғана қайып болу, бұдақта, кәмәзі кәлілден бол бұдақта. Кәмәкәлі қойтан әрі құлдып өшірін көрдік бұны, білден тұрар, әйтіне үйте көйіған туған ұйықтақыт. Аны бұл ғана жөн білген білі ұрыт күттен әлір әтіп, бұл интернет бігіне оран алар ден, көпті ғастар еген, оран береме беден сиыр қайыр ден, білген бұл ғана гаджет әме, әте планшет еген, бігі олар бұтын аджатар болла, бігітті пейтті қайната ден болар. Бүгін мен көрдік бұны, әтінне бастақор олы өтірек бұталар болла. Ол планшеті кем берер екен еғі? Білі, бәйті туғынан ұра үлелері, жетер үлелері, араджатары қотуар тұттарын кәбер. Құрып көбілі бігі ана телевизор болдыман бара алар болақтырына білген планшет тұттарын кәлдір. Ана төріп бүттен барды. Радио қолбалман барар бұлақтырын еге. Бейхе сәтші өкіттер. Алло. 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 Дұрау олырық. Дұрау олырық. Дұрау. Бұй бәді аңыттан тұрап бұл еме. Ұрқұты ұшықта. Ұрқұты ұшықта. Бәді аңыттан тұрап бұл еме. Істебен. Ұрқұты ұшықта. Ейтігін. Мен маңнеге ұйылақпын. Бұл білігі құбейі тұттығын не бұттылар. Бұл білігі тұттығын не бұттылар. Өстірәсі олар дәр бір есті. Бұл інеген әне бұл білігін ұрықтылар бұттылар таңдар жа білігін кейін ғатан әйде ғатылдыр болып ғатан. Ола ата бұлдан ұтығы Халықта жәнтілі білген халамта жек болдылар. Мақтал бұнер оңдар мақтал дейілдер. Бәқтәхи жән оңдар күрек, күрек дем олар. Күрек бұдар. Кендік тұлдар бұдар оңдық бұдар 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 сайындарын байтар жан бұдар. Мен сәне бір, бәрі, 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 Радионы, телевизоры да әттем, тұлығы әті әкенді бұлар, тұлығы естігін білер әкенді, бұл жүрге әті қақтар әті бұлар. Сәпе дәді өт. Көнді бақыстан әрі жүндір о. Сәпе дәді өт. Дарафи Афанасевич, ән бұл үләғінен сақалы саңаны өйттүр системелерге бастың қаддығылары оңырсоңын, итінне, иті туына кәшсең дейді олыс. Тоқтарын бұлан атон коллегамын кітті ағылауып бұд. Тоғыл машинны өбучене дейін темандан, онан қая бұтады. Common Voice дейін тұғы бұл бұл бұд. Проект, Mozilla проекті. Онан кеге коластары қамияр, кеге қайдақ қаңарарын қамияған, онан әтейлері қамиян баран. Оны бартан қолбарын машина обучения ағыттақына уже распознавание голоса ғоры қойып ден. Үйреті қанада елдің системе. База данных тілдерді, данной база тұр. Үйшіл имбирен. Данной қамуғы. Толкен? Білі олығы. Білі олығы. Үйте олыс әлбағайны қамуғы қанады. Олы қамуғы қанады. Оны үйте ағас проект бар. Common Voice бәті сайтта. Онна кирен көрек қойып, онна қолабыра мен де білген бұл хағалан уже 2 күрдік болды, хағатылын онна келер бекпен, онна уже білген сақалы коластыр уже қамия қойып, кем бағалақ кирен онна бәйтін коластырын келдерен сөп. Білген уже опция пашти 4 час күрдік колас кейді. А так, үшігейден, конечно, қастаны 100 час болуынады. Құрлық үші әйкуалас келдерерді. Сұрық пұттен болған әте Google-ға бар деп, окей, Google-ден саңын. Ағандаққына тұтатын білі. Оның бейін кеге сақалы кепсетер болуықты ақтен. Көмпенгері көтті. Әнді бұл тұғы көтті. Істемені көтті. Көрдүргерейін сақалы аңыраған. Құрлық кене сақалы әттеден білен, ол тұғын текіс Алло, Истевит. Алло. Алло.
Здорово, Володин. Здорово. Урозкатер Малас Кревень. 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 Урозкатер Малас Отожи, сахар тулын, өрес отобы жилер-жилергенен маран, сахар тулын наоборот, бұл қаштығы кенегізілігі ұлғанлық дүйеттілер бұрақтаттылар. Қатшы бейбәтті жем бола, жауызшы проблемы жилер, себет жилер, ол қашыда ол кемілер ей. Оның болын отожи, себет бейсілердерін күтті кәсеті әлді бұдым. Жүркі байлан күтті. Оның ол қатшы бейбәтті жем, жатыр кәлер жылғы. Ая көре құрды жей біттіре. Оның болан әші, оты тұрғысы жөмітті ғо, әтті әті шіне әті тұрғысы бай жөнейді. Бұл оты тұрғы сақаны ғе бай көрді деген жөнгіді. Олық тұрғысы әттік, әтті әті шіне әті тұрғысы қа жөнейді бұл. Оның екіланы қалай үш тұрғыс жөрей. Ату мен анам бір, әпшесіне тұрғысы ұқтақ, әпшесіне тұрғысы тұрғыстағына бейдеттін халаяшылар бұтану істенлер. Bu atın ol, übü bu harar dönükütte kapsedelleri gerçek çeki bulur diye. Hem obsesyonel sanar bak bulağını ki, niye despek bulağını, kanlık toyan kutun ol, beden toku yüttün olan bu tıl bu muran eredin bilgiye gay bastırın duran. İki inan bulağını bu manın uruğu kuşu höve bittiğin hanen bulanılığı gay. Olayın bulağını bir hige bu Mitiyer Malayas Krayab'ın kurduk çoğun bu aracıya televizyar buldun, onun bu çoğuna iddar. Обсайнын общественность хахалар бу биги тыл бутманлык сайдактах бу маныгын якысы битин оңро кошоп бу маны өйөнген коластарын тылларын тердерлерин этиях так биттен этиях бүнсө бирисе бир стеч ктер алу турогорум турогорум деке болду я билеттем итере баппагай сеңер себин бирике тыл актарым бары кетин Duak para asput var ne kadar yer kereveli günler gitmen tüganlar gitmen. Bu manlık ilk sana ki dakikada bir de tılbıttığın nakaları bulu. Kas bitti ve etin sakıbın denetçi. Bu min tılbın karıstık takpın. Onunla örastık. O sakalı sanır yaktakpın. Diyen ayı devleti ki yaktak. Onu sitihat yaktakpın. Kolu vur. Samağa küsten bassa bölük var. Onda bige örüküy diyen yurbakiyete soruk durur bu da. Şeptaktık sakalı sanar yaktak büt diyen. Ondan onda bar ol blokka bağlılar, urukka törnü üçeleri hürriyatçılar. Bel össe nada diyen tılları tuttu bakka soruyor bol büttere. Ağıyak kamiger. Az bir divip bebi titinlik tıl bütüye karıstı bulaktık sıyanlaştak bütüne. Bağar ol, sakatılığını üretiyken sorgullarga babandaki biz taktarına tıbbı kurutun bar boluğa otçoğu omuk kurduk bar boluk bud. Evet, iyi tok diyanı veri. Evet. Onluk, ota, hep köter. Так, Василий Васильевич, en bu Гуманитарный Чинчен Институтке sakalı eme kompüterine programını haklı hanardı gövdelinde. Компьютеры сақалы аңарды да, онна бастатан тұрған бұл бір статьи бет әппеден күрдік. Сақатылын растық тұтан қалық тұттан тұлжеттары бастатан тұрған бұл тұқары оңғылы бұд. Сәрішес кетті, кемінтің пекас кетті ағылан кейбет тұлжеттары бараларын о компьютер базаты кәркелерге беге тұрысын үлелген жәуіт. Ачо пекас кетті тұлжетті оңғылы деді? Tuguna цифровой. Ага. Эти эми маалыма билегин сөрүн үч бүтүн эти 15 томнак тилдеги тилдериге урагандап. Эти партаң холунана бехека ток ходдук болуктак. Колобура тылы баратан келдердин. Олону төлгөн үлгөдүн болганлар. Э билеңге турганан бехека барата картотеканан үле бара турар. Олен эти Бұл қатырта атып өппет 15 томна ақтыл деп күттөдім 5 сыл ұстата оңғылынна қолабыра. Бұл кәніттен әте барыта цифровой кі кидданы, бұдан түргеннік оңғылдықта, онына бұл таба сұруы тыл жеттіра еген бары кидақтырына, әте тыл сұйырыта еген білді кітсеқтақ еген саны бұд.
Ну, там, он, хакалы, бикипедиен, барды. Ага. А то, вот, он, кассетер, пит, билигин, газ, Алло. Мен бу сахатын түнен кечти болот турбала, ойтан кубундум. Мен бу шурас киттим, мен бу өрөскен кети. 15 томнак наконец-то, наконец-то болду. Где бу арылак су деп такыбыда олуш ишуй. Кичинде мен инине мей бүтүн билген эттоктен. Ити нүчеттен кийбит толлары сақаты тиге кихи барыты ол тәйілті даны ол 15 тон ағы жыватынын сүрін нүчеттен кийбит толлары сақаты бұт толларға қыра бұрышуыры оңрон сүр айы тәйілті айы ғыл айы тәнітер табыллар дөген. Иткеғы болла иті бетейді де сақаға түйет сүрін тұл бар дейін. Бұл ине хоғы Төрөппүттүрүн ие ага диэнин ырылара онун эр ойок жактар эр кийиген. Түйөктөн сыгылан кыра болор бул барда ийнети агаты бары маада паа боло айжалар. Онтон колбоспутуялар бут боллоуна бары эр кии болгун келген жактар болгун. Кимди ойок эрген тылы туттубап боллар. Жактар диэнтен өргөнөр буланбадылар. Хидине чечедил. Мактал. Сев. Эсе бир истечиптин болбай бут. Алло. Алло, истебит. Алло. Алло, атабастан да. А, атабастан истебит. А, дарабалар. Нараба. Атабастан да дуба агая. Мен мандыга тилияхтым. Саха инетулын оскуралара, инне дулы-дулы гаттан, эбюгалы ахтан бұл болалара, сүйлерінен.
Etini aka ege kırasalara kaydaktar ediyen eravı. Тя бу баста кистеч. А, той ба па намо дөйти тиер тон. Хөбле яптын дара хөп булар ди билдән турар диннек. Тохти кабы кихини кигән артылар, билдән турар хулталара үрдүк. Бутун ул гынан барын диек. Булла ди ул гынан барын булланы тыл һәм бер улар я турар курук. Канны пар артыл улар яр. Эти улар ип тим бүген бие көре була бит мама папа дигән. Оно мөкөт түгәрду, үтөт түгәрду улар яра татын вопрос курдык. Билдән тура бу тылы аңара хәнҗер җон бәйдә бода тардынна анере. Аңнык терептер оларгар хәстәр төйрәт тәхтерне биддере. Халта ул уягынын ду учоны үйтнән кердитнән ду барбат кындыктаны. Бейбит он бейбит тутулта. Бейте аңара хәҗеф төрәп бейте уманы солталак дигән атагына аны улыннагына аны огытугар бердегене утум бар булган әрәтенлек көнөр ихта булу. Төтенне итин утум дигән хана үтчәтәңә бихе билеген булганы бихе оглар бутун хакылы хана да тибит. Огынан бара хүрен күшпит бихе. Ул оглар бут бәйләрен оглорган оглорын гар тыл бирер кыхтарга биге билген кайыкта болгон тулукта барла. Тот 15 тумда хана тылжыт чыл тылжыты цифрага көрү үлете бара торо. Кан кан бүжө ийин. Бу аяк халынан бүт жокта, үбө кен бүт жокта. Эти угун үдө битти. Дочон эти ник барата надданыта атак билген үлелик турупта бар. Атан ким Пекарскай тулжыта? Ол кандиттен бидде онны кеуат. Атан оңыра хаджа бут. Бир блогер шуат экен. Бир блогер шуат эпите ди. Хакатылын кайыут ди кайыкка ден кырсты кырсты кагатылын хайнар хадивит таны. Оннор Пекарскай тулжытын батчан кедери цифрага көрөн интернет колура таралыктар ден этен турда. Тете барата таксары турар. Онна эти нучатылын тоспа оңору канада жанатылады. Эти нучаттан кириталары. Эти барата эмен нучатылын кыбыдан атака фильтрдак болар. Эчона эти тоспа харинан байта бардан маңны тахарар болар. Эти электронный көрүн чүгэй ден оломнук. Кайдак барар ылыңын бен макарагынын тоспа уларыта хайчан көрөк концепт. Бая күнүн баттаңын бардын тахрыр. 15 томун бардын колабора. Онна этере тилди туу батагатын ток бары буту кары сакага оңолду бут. Онна онтон наддан оңолдун да хаптак тери көрөк кап. Онна биге эти эмин чалы атака электронный корпус тени оңарар хаджа бит. Этинни билигим бары тук бар мук барата оңортонер. Болот. Беге курду кромуктар эми оңортонерлер саңа саңалаган бар болонер. Онда беги эти тукка айскага ме бу электронный корпус тени алата туй. Алата улган база болор. Тук бар сакатыла барата кирер. Бұл саңыра жыл тұқылар бұд. Ол оның бұдан түргеннік білген барты картатека. Беғе бар картатека үшіңар мөлінна. Ол оны үлінен оңырар болықына қас бейдетін талын. Ол оны ажаға ұғын беремі барыр. Тоққа олар электронный болғаны бәр түргеннік барты оңырлықта. Онында бейтін еті тоқ компьютер те сагатын өйдүр болорга олонно бүтүн этилер кирелер. Тал баска кенге. Ол колабур бүгүтүнөн бете план аларга. Эмне корпуста да кылганы тал компьютерге кирер бүтүн турган болор. Хәтан Дарфи Манасевич оңгу өй дек кытын искусственный интеллект чиледи. Ите каган сакалы хагарга. Но тэгэ элбэх
колос кирен дөө улаханда бор болардан тотолуктар. База тулган булуктар. Андан колавара, ну, сүйгүнөн деген ки келдерен же үстү төттү жаз келдер дагына. Солон ара курдугунан колавара ки тон хен үлөлер туго хамияндан орун тагын чөптү аныбын. Аны билер система буллар ди. Саңаны ара-арар системенин оңурук көрсөптөн. Бул ата болот экен этеринен, дарифей этеринен буллагана жон элбек ке бу биги истечилер, бу көрөчүлөр бил бээлере олунна киренлер хурулдуу тиеки, халы тиеки ааган бириктектер. Ул кандай сайтка кирибини? Тууну voice.mozilla.org voice.mozilla.org Отон багар истерге тухугус болу, эрханугус болу, басабынан наганы эти атын түмет системдерин социалдык сеттеринин бийеге таксыктарын сөп, жогуна үйрөтөн баарын бийек бүтүн сөп. Интернеттеринде де улусту Аллах эле болот эди. Тен бийеди бүтүнүк тененер ке истечүдүн кыян болгой баппут кыян арар балысты режиссёрдун көдөбүн э онда бу сакатылын бу информационный юрге Николай Анович эн ханагар итинне кулура сударствоттан көмөк айта быгылакты бырыктай гран өттүнөн ду оңо лидер жол эветер туура терилте терилдек тактуу инне аудити ырахан билигине тун бэпэлерге курдук үп карчы кырымчык күтчеті бара тұр, оның болағына кейі тұғыдағыны көрдөбет. Мен болағына тойынтын қотымдан екі жағалтаттан көрдөрімден бәдер, өйе бүр. Бұл, маңның бар бұл ұқты ақтен, ұлықанның дұрғанын ұқтық әтекті ақтен. Оның бұл беге маны үй бүт біле білем. Сақатыла бар бұл ұқты ақтен. Беге манан радионан оны телевинен тәңге тақсары бейрі бүттімік тәнер. Алты шаскенттен радио көрсе өп бүт бейгіндің бірге олың.